Dari utara ke selatan, terdengar pujian bagi Allah. Dari barat sampai ke Shalom. Mejuah-juah, Mamre, Runggun, Tanjung Priok, kekelengen Tuhan kerina, meriah ukurta arah media virtual enda banci kita er-PA Mamre. I bas enda enggo banci siakap bagenda enggo normal. New normal nina kin, bas keadaan-keadaan si bagenda. Janah i bas PA-nta sekalenda, kita ngaloken Kata Dibata alu meriah ukur, ngarapken si mehuli reh man banta. Amin, Mamre? Oke. Mari, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, Kitab Ende-enden 399. Mari surak puji Tuhan. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende puji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Gelar ngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina dapat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Sadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Gelar ngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina dapat kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam, terpuji Tuhan rasa lalap. Mari Mamre kerina, ope denga kita ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpujilah gelarNdu, malem ate kami i bas jumpa arah PA Mamre virtual enda. I bas kuasaNdu la ngolangi kai pe. IpersadakenNdu kami i bas gelar Jesus Kristus. I bas kataNdu lit gegeh, i bas kataNdu lit dalan pulah, i bas kataNdu erlanjar engkelengi kai si enggo iberekenNdu man kami. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kerina pemereNdu man kami. Ajari kami, Tuhan, arah kataNdu enda. Terpujilah gelarNdu. Enda toto kami, ngerana dage Kam, Tuhan, man kami. KemahenNdu si enggo percayakenndu wari enda, guna nehken kataNdu, la terligen KesahNdu si Badia seh man kemahenNdu enda, guna nuriken kataNdu. Malem ate kami kerina, megegeh kami, turah erbuah kiniteken kami. Enda toto kami, Tuhan, ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mamre kekelengen Tuhan, mejuah-juah, mari sialoken Kata Dibata i bas Yesaya 45 ayat 18 seh 19. Bagenda Kata Dibata, ayat 18. Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia, Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembena doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli, gelah banci iiani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit Dibata." Cobaken kami enda bahasa Indonesia. Sebab beginilah firman Tuhan yang menciptakan langit, Dialah Allah yang membentuk bumi dan menjadikannya, dan yang menegakkannya, dan Ia menciptakannya bukan supaya kosong, tetapi Ia membentuknya supaya didiami. Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain. Ayat 19, Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kubahan terbuni. Labo Kusuruh bangsangKu Israel maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken. Tidak pernah Aku berkata dengan sembunyi atau di tempat bumi yang gelap. Tidak pernah Aku menyuruh keturunan Jakup untuk mencari Aku dengan sia-sia. Aku Tuhan selalu berkata benar dan memberikan apa yang lurus. Enda Kata Dibata man banta i bas PA Mamre, i bas Runggun Tanjung Priok. Mejuah-juah Mamre kerina. Idah kami pe arah semangatndu, secara khusus i bas ibadah Minggunta si enggo lepas enda nai, ibabai arah Runggun Tanjung Priok. Idah kami maka Mamre semangat bas vokal grup. Selamat! Dibata masu-masu kam kerina, meriah ukurndu ngendekenca. Arapenna erguna ka man Mamre si deban, nambahi semangat, mendorong Mamre si deban untuk rende, untuk muji Tuhan, untuk mempermuliakan gelar Tuhan. Amin. Terpuji gelar Tuhan. Mamre kekelengen Tuhan, i bas wari enda, Kata Dibata i bas tema PA Mamrenta, doni si mehuli. Ya. Dalam bahasa Indonesia, dunia yang diciptakan dengan baik. Tujunna gelah Mamre meteh maka Dibata si nepa doni enda alu mehuli. Yang sangat bagus tujuannya, supaya tahu bahwa Tuhan menciptakan langit dan bumi ini adalah baik, baik adanya. Yang kedua, njaga doni enda gelah tetap mehuli. Lit kepeken tugasndu Mamre secara khusus, tentu kerina pe bagenda, tapi perban enda PA Mamre, njaga doni enda gelah tetap mehuli. Ertina gambaren Dibata si enggo erbahanca mehuli enda maka banci ijaga, irawat, mehuli ka. I bas enda me uga situhuna kitab Jesaya enda seh man banta. Ikataken ndai i bas bahasa Karo, sebab i bas bahasa Karo nina, "Tuhan kap si nepa langit." Ya. I bas Kata Dibata enda Jesaya nuriken uga belinna kuasa Tuhan, belinna pemere Tuhan. Bage pe Jesaya ncidahken uga doni enda la lit ertina adi la itepa Dibata. Lit penungkunen bas kita, ise kin situhuna Jesaya? Jesaya e me ertina gelarna Dibata nelamatken. Tuhan menyelamatkan, itu arti nama Yesaya. I bas kitab Yesaya enda pe, adi sionggar-onggari maka menurut piga-piga literatur, lit telu kali kata keselamaten. Banci ikataken, Nabi Yesaya, nabi mbelin si nuriken kerna keselamaten. Atau banci kataken, nabi si nehken keselamaten arah Kata Dibata, menubuatkan keselamaten kai si ate Tuhan man kerina manusia. Seh maka kitab Yesaya enda pe irujuk, ipake mbue i bas Padan si Mbaru. Yesaya, adi sinen bas literaturna, maka Yesaya enda anak Amos. Si ikataken maka ia melayani seh empat raja i Jerusalem. Empat raja i taneh Jerusalem, e me si nursur Jehuda nina, e me Usia, gelar raja e, masa si e Yesaya ikut sebagai hamba Tuhan, Yotam, Ahas, ras Hiskia, kerina si nursur Jehuda enda. I bas paksa e sebagai raja, Yesaya lit i je. Yesaya enda e me i bas keluarga kalangen atas, ya, i Jerusalem. Ia kalak si erpendidiken. Ia pe lit bakatna i bas mengubah syair lagu. Lit karunia kenabin si ibereken Dibata man bana. Ia pe bas pergaulan sosialna itandaina keluarga-keluarga raja. Bage pe, ia termasuk si mereken nasehat secara nubuat man raja kerna politik luar negeri. Bage pe, ia berpengaruh mbelin i bas kerina nabi-nabi i bas jamanna paksa si ia pe nuratken kerna tulisen-tulisen kenabien. Ia erjabu ras kalak si ikataken memiliki karunia kenabian. Lit dua anakna dilaki. Yesaya pe ikataken i jenda sejaman ras Nabi Hosea ras Mika. Bage pe Yesaya banci ikataken i jenda i bas kematenna, e me kematen si luar biasa, kematen si la tanggung ngerina. E me igergaji, igergaji daging kulana enda jadi dua. Si erbahanca e me i bas Raja Manase, putra Hiskia, si tuhu-tuhu seh kal jahatna. E maka sekalak nabi mbelin bagi Yesaya, aminna gia melala nubuat Dibata si iseh-isehkenna, bage ka kepeken belinna cian ate kalak, seh maka ia pe mate alu ngeri, ya, alu seh kal ngerina kejadin si nialokenna. Adi si e banci siinget uga Yesus pe mate alu keadaan si mesui pusuhta ngidahsa. Kepeken i bas nehken keselamaten, melala pengorbanen. Seh asa jaman enda, ntah lanai bo bage kal ngerina, tapi minimal sieteh pengorbanen bas pelayanen, si pindo gelah lanai sitanggung-tanggungi i bas nehken kekelengen. Mamre kekelengen Tuhan, enda ndai sitik kerna riwayat Jesaya, uga ia nehken Kata Dibata, nubuat Dibata i bas jamanna. Semaka fokus i bas peantas kalenda, i bas ayat 18 ras 19 ndai, e me ngerana kerna Dibata si nempa langit ras doni. Dibata si njadiken kerina isi doni enda. Yesaya meriah kal ukurna rusur nuriken belinna kuasa Tuhan. Rusur idahna tulisen-tulisen ope denga ia lit pe menjadi rujuken man bana untuk nggejapken uga belinna keleng ate Dibata i bas tinepa si iberekenNa i tengah-tengah doni enda. I bas paksa si e pe kepeken pergumulan persoalan-persoalan secara politis, secara keadaan kerohanian i tengah-tengah jaman Yesaya mewarnai isi kitabna, mewarnai kai si i atena ipesehna. Bagi kita umpamana genduari, Kata Dibata iwarnai, mewarnai keadaan-keadaan doni i bas paksa enda. Alu fokus kita man Dibata, kai ate Tuhan man banta. Bage pe, i bas kitab Jesaya enda nai, ikataken bas bahasa Indonesia, "Sebab beginilah firman Tuhan yang menciptakan langit." Si inget uga, i bas kitab Kejadian, ikataken, adi enggo dung Dibata nempa doni e, enggo dung Ia nempa i bas tep-tep wari, katakenNa mehuli kerina. Si idah i je maka, i bas bahasa Indonesia, Dialah Allah yang membentuk bumi dan menjadikannya, dan yang menegakkannya, dan Ia menciptakannya bukan supaya kosong. Kai ertina enda? Adi bahasa Karo nina itepana ras ipetembena doni enda, ipetembena, ipehulikenna, ikuhina. Paguh dingen tahan i bas inganna, taneh enda itepana la burbar, la mesuni, tapi mehuli gelah banci iiani, ya. Adi bahasa Indonesia, bukan supaya kosong, tetapi Ia membentuknya supaya didiami. Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain. I bas paksa si persoalan pergumulan-pergumulan lit i bas bangsa Israel, ngingetken maka taneh Israel e me Dibata nepasa ibereken man bangsa Israel gelah iiani, gelah ula burbar, gelah banci nggeluh janah nehken keleng ate. Labo guna ijajah, labo guna jadi ingan mesui. Ertina Yesaya meteh uga keadaan e rikutken palas Kata Dibata, maka ingan tading e gelah kita nggeluh i je, ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Bage pe kita genduari, i ja kita genduari? DKI, i ja kam tading? Pademangan, Pademangan, Sunter, i ja kam tading? Ertina i ja pe kita tading, kami Jalan Mahoni, daerah Tugu enda, i jenda kami tading. I ja pe kita tading, ertina Dibata atena kita ngiani ingan e gelah ula kosong. Kosong banci iertiken si mehuli, gelah ula i je lit kuasa kegelapen, gelah ula je lit kecedan ate. Tapi lit kuasa Tuhan ndemi inganta e gelah kita meriah ukur, ngidah kuasa Tuhan, mpebelin gelarNa, mpermuliaken Ia, seh maka nusur kuasa Tuhan arah kesahNa si badia man banta, i ja kita tading e enggo ingan ipasu-pasu Dibata. Amin. Genduari persoalenna e me uga kita merespon kai si enggo ibereken Dibata e man banta. Apakah kita bage-bage saja? Apakah kita sianggap e gegehta lit rumahta, lit mobilta, lit kerina, lit jumata mbelang, e kerina gegehta? Lang, labo e ate Tuhan. Ate Tuhan bagi katana ndai i i bas ayat 19, "Tidak pernah Aku berkata dengan sembunyi atau di tempat bumi yang gelap. Tidak pernah Aku menyuruh keturunan Yakub untuk mencari Aku dengan sia-sia. Aku Tuhan selalu berkata benar, selalu memberikan apa yang lurus." Ate Dibata man banta, i ja kita tading, gelah kita ndarami Ia, la kita sia-sia nggeluhken geluhta bas inganta e. Amin. La kita kemalun i bas kita tading i japa pe arah gegeh si rehna bas Tuhan. Alu ndarami Ia, la kita kecewa. Arah toto, arah ibadah keluarga, mpebelin ketedehen ateta gelah Dibata ngkuasai bapa, nande ras anak-anak bas jabunta. Seh maka perbahanenta, pengenehenenta man ise pe si idah Tuhan i je. Persoalenna si peduaken e me, njagai doni enda gelah tetap mehuli, berarti jagalah lingkungenndu gelah mehuli. I japa pe kam tading, jagalah. Persoalan si lit i je, jaga kerohanian, jaga kesehatan lingkungan. Seh maka sehat rohaninta, sehat ka jasmaninta, la kita kemalun i bas Tuhan. Amin gia la terpungkiri, mon-mon sakit ka kita, reh tuana lit rusur si la bagi ukur, tapi kerohanian kita terjaga sampai kita dipanggil Tuhan. Amin. Em si penting, em si ayaki, em jadi ketuhu-tuhun, la kita kecewa nina ndai bas ayat 19. I bas e kai contoh-contohna? Ndai mo tersinget, ibadah keluarga harus dan menjadikan kita kuat di dalam Tuhan. Bersama bapa, nande ras anak-anak tiap wari beribadahlah. Bagi pengelayasi si enggo ibereken man banta tiap wari. Bage pe, mpeturah, mpebelin sumber daya rohani kita, mpebelin sumber daya manusia kita, mpebelin sumber daya alam yang kita terima, kita cintai, kita rawat. Halaman rumah bersih, halaman rumah, rumah kita tiap wari bersih. Sebab rohani ndai, sumber daya rohani, enggo lit palasna. Dibata kap merekenca, e maka harus bersih rumah, harus bersih badan, harus bersih kerina. I jenda me new normal ndai kita ngasup mentasisa, sebab lit kuasa Tuhan bimbing kita tiap wari ndalani kegeluhenta. Ulanai buang puntung rokok, adi banci ulanai pe merokok. Me bage, Mamre, ulanai ngambekken sampah tepi dalan. Berlang. Sebab e kerina ate Dibata gelah mehuli, labo gelah kotor, gelah ceda la. Mari Mamre Tuhan bas wari enda melala contoh-contoh banci berdiskusi arah via Zoom kah kenca enda kam bas Mamre banci berdiskusi kai saja si banci sidalanken, tapi tekad kita maka Mamre jadi bapa tengah jabu, mbabai jabuna i bas Tuhan, kai kata Dibata njagai doni enda erpalasken pemere Tuhan e jadi gegeh man banta kerina. Kam Mamre jadi teladan bas jabundu. Amin. Kam Mamre jadi bapa si erkiniteken. Amin. Kam Mamre jadi bapa sumber gegeh anak-anak untuk ngidah Tuhan i bas ayondu. Kamlah si ibereken Dibata ingan untuk nandai Tuhan ras ndehara kekelengen ras Moria, teridah kemulian Tuhan. Terpuji gelar Tuhan bas wari enda, sebab enggo banci kita muat bagin. Maka si pertama, Dibata si nepa doni enda alu mehuli, jagalah tetap mehuli bas jabunta, arah ibadah keluarga, dalanken kerina si mehuli, kebersihan secara jasmani dan materi, i bas benda-benda si lit i sekelewetta, lingkungenta, kerina mediate kita. Terpuji gelar Tuhan, enggo tambah sumber daya rohaninta, enggo tambah sumber daya manusianta, enggo tambah sumber daya cinta alam. Haleluya. Amin. Ope denga kita nutup perjumpaan enda, mari kita ertoto. Tuhan, Dibata kami si sembah kami bas gelar Yesus Kristus, Kam kap Dibata si mbelin, Kam kap Dibata si mulia, Kam kap Dibata si nempa langit ras doni. I bas atendu kami ngiani ingan i ja kami tading alu mehuli, seh maka bas paksa enda la kebetulan kami tading i Jakarta, gelah kami pe jadi inspirasi man kalak sekelewet kami. Arah jabu kami terjadi perubahan, penambahan sumber daya rohani arah ibadah keluarga, sumber daya manusia arah hikmat si ibereken Tuhan, sumber daya alam arah kebersihan bas jabu-jabu kami, menggerakken isi jabu kerina untuk peduli lingkungan, peduli kebersihan lingkungan, gelah bas masa pandemi corona enda pe tetap jiwa bersih secara rohani dan secara jasmani lit i bas kami. Tuhan, iendesken kami pe bangsa negara kami man bandu, pemerintah kami, pengasup ia kerina, Tuhan, untuk pekena keadaan kami kerina bekerja sama ras rakyat, bertambahlah kerina pengertin kami untuk nggeluh bagi si ngena ate Tuhan i tengah-tengah doni enda. Pemerintah pe ngasup menjalankan pelayanannya dengan baik. Kami pe ngasup mendengarkan pemerintah dengan baik dan melaksanakannya. Bage pe Tuhan, masa pandemi corona enda, aminna gia iprediksi ndekah, tapi kami harus move on, harus maju, harus mengerti, janah pegegehi kami, kebersihan rohani kami, kebersihan jasmani kami, malem ate kami jadi pasu-pasu tengah jabu, bage pe man kalak si deban. Peturah ukur kami untuk tetap bersih i japa pe. Tuhan, enda toto kami. Bas Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur, janah ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami bas si silat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Amin. Juah-juah man banta, terpuji gelar Tuhan, damai sejahtera, salam sehat, salam i bas gelar Yesus Kristus. Amin.